Gweddiwn. Dduw cariad, ein gweddi wrth i ni ddod i addoli yw y cawnolog ar y byd fel y mae dy gariad di yn ei ddangos i ni. Byd ble mae'r gwan yn cael ei gwarchod, lle nad oes neb yn dlawd, na neb yn newynu. Byd ble mae cyfoeth y greadigaeth wedi rannu'n gyfartal a theg, a phawb yn cael ei fwynhau. Byd ble roddi'r gwerth ar bob unigolyn, a phob cenedl yn byw mewn cytgord a pharch. Byd ble mae heddwch wedi sylfaenu ar gyfiawnder, a chyfiawnder wedi sylfaenu ar gariad. Ro uni'r weledigaeth hon, a rhoen i'r dewrder i adeiladu ar y sylfaenu hyn. Mwyn Iesu Grist. Amen. Wel, bore da i chi gyd. Bore da. Mae'n hyfryd cael bod gyda chi unwaith eto. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni, diolch am y gwahoddiad. I ni am ganu'r emyn cyntaf yn Cyneuon Ffydd, yr emyn cyntaf, rhif 1, cydganwn foliant trwydd i'n harglwydd gweddus yw, yn nerth ein iechyd llawen hawn, mawr ydyw dawn ein Duw. Yr emyn cyntaf. Mae yna ddau ddarlleniad bore yma. Mae'r cyntaf yn dod o'r Hen Testament ac o broffwydoliaeth Eseia a'r adnodau cyfarwydd iawn sy'n agor yr ail bennod yn proffwydoliaeth Eseia. A wedyn darlleniad sy'n gysylltiedig â diwrnod arbennig yma, wrth gwrs, marchogaeth i mewn i Jerusalem ar Sul y Palmwydd. Felly, dechrau gydag Eseia a wedyn Luc. Yn y dyfodol, bydd mynydd teml yr arglwydd wedi osod yn ben ar y mynyddoedd eraill,
a'i godi'n uwch na'r bryniau. Bydd y gwledydd i gyd yn llifo yno. A llawer o bobl yn mynd yno a dweud, dewch, gadewch i ni ddringo y mynydd yr arglwydd a mynd i deml Duw Jacob. Iddo ddysgu ei ffyrdd i ni ac i ninnau fyw fel y mae am i ni fyw. Oherwydd o Seion y bydd yr arweiniad yn dod, a neges yr arglwydd o Jerusalem. Bydd e'n barnu achosion rhwng y cenhedloedd ac yn setlo dadleuon rhwng pobloedd lawer. Byddan nhw'n curo eu cleddyfau yn sychau aradr, a'i gwaywffyn yn grymanau tocio. Fydd gwledydd ddim yn ymladd i gilydd, nac yn hyfforddi milwyr i fynd i'r ryfel. Bobl Jacob, dewch, gadewch i ni fyw yng ngolau'r arglwydd. Ar ôl adrodd dameg, aeth Iesu yn ei flaen i gyfeiriad Jerusalem. A pan oedd ar fi'n cyrraedd Bethfage a Bethania wrth fynydd yr olewydd yn ymyl Jerusalem, dwedodd wrth ddau o'i ddisgyblion, ewch i'r pentref acw sydd o'ch blaen. Wrth fynd i mewn iddo, dewch o hyd i ebol wedi rwymo. Un does neb wedi bod ar ei gefn o'r blaen. Dewch ar ebol i mi. Ac os bydd rhywun yn gofyn pam ydych chi'n ei ollwng yn rhydd, dwedwch wrthyn nhw, mae'r meistr ei angen. Felly i ffwrdd ar ddau ddisgybl, a dyna lle roedd yr ebol yn union fel roedd Iesu wedi dweud. Wrth iddyn nhw ei ollwng yn rhydd, dyma rhai oedd bia'r ebol yn dweud, hei, beth ych chi'n ei wneud? Mae'r meistr ei angen, medden nhw. Pam ddeithon nhw ar ebol at Iesu, dyma nhw'n taflu cotiau drosto, a dyma Iesu'n eistedd ar ei gefn. Wrth iddo fynd yn ei flaen, dyma bobl yn rhoi eu cotiau fel carped ar y ffordd. Pan gyrraeddon nhw'r fan lle mae'r ffordd yn mynd i lawr o fynydd yr olewydd, canu mawl i Dduw, o achos yr holl wirthiau rhyfeddol roedden nhw wedi gweld. Mae'r brenin sy'n dod i gynrychioli'r arglwydd wedi fendithio'n fawr. Heddwch yn y nefoedd, a chlod i Dduw yn y goruchaf. Ond dyma ryw Phariseaid oedd yn sef yn y dyrfa yn troi at Iesu ac yn dweud, athro, ceryddad y ddisgyblion am ddweud y fath bethau. Atebodd Iesu, petai nhw'n tewi, byddai'r cerrig yn dechrau gweiddi. Wrth iddyn nhw ddod yn agos at Jerusalem, dyma Iesu yn dechrau crio wrth weld y ddinas o'i flaen. Petai ti, hyd yn oed heddiw, ond wedi deall beth fyddai'n dod â heddwch parhaol i ti. Ond mae'n rhy hwyr, a dydy heddwch ddim o fewn dy gyrraedd o gwbl. A bendith Duw fyddo ar y darllen a'r gwrando o'i air. Amen. Gafydd ymuno Sul y Blodau hapus i bob un ohonoch. Boed yma yn y capel, neu'n ymuno ni dros Zoom a neu'n sianel YouTube. Cyn i ni glywed y cyhoeddiadau, mae'n bleser mawr gen i gael croesawu y Parchedig Martin Speit a hefyd y Parchedig Dr Martin Hirzel o'r Swistir un plith y bore yma. Parchedig Dr Hirzel yw pennaeth cysylltiadau allanol a gweithredoedd a dirprwy brif weithredwr Eglwys Brotestanaidd y Ddiwygiedig y Swistir. Mae'n gweithio i hybu cydweithio rhwng eglwysi yn y Swistir ar draws Ewrop a thu hwnt. Mae e hefyd yn ddirprwylywydd rhanbarth Ewrop o Gymdeithas Byd-eang yr Eglwysi Diwygiedig. Mae'n eglwys ni, Eglwys Bresbyteraidd Cymru, yn perthyn iddi.
a mae'n cyfrannu'n hylaeth at undod yr eglwys a'i thystiolaeth fyd-eang. Mae Dr Hirzel yn awdur ac yn olygydd nifer o lyfrau dylanwadol ar galfiniaeth, diwinyddiaeth ddiwygiedig ac ecwmeniaeth, gan helpu'r eglwys heddiw i ddeall ei gwreiddiau a'i galwad. Rydym yn ddiolchgar iawn iddo am fod gyda ni ar ddechrau'r wythnos fawr, mewn ysbryd o frawdgarwch ac ar y sil hwn sydd mor bwysig i ni yng Nghymru, wrth i ni barchu a chofio'n tylwyth a'n hynafied. Gobeithio bydd yn teimlo croeso yn ein plith ac edrychwn ymlaen at ei gyfarchion yn rhan werthfawr o'n gwasanaeth. Diolch yn fawr i'r Parchedig Robin Samuel hefyd am fodloni i ni gynnwys y cyfarchion hyn yn rhan o'r oedfa heddiw. Ac ambell air yn Almaeneg, Herr Pfarrer Dr Martin Hirzel, es ist uns eine große Freude, Sie heute Morgen hier in der Crwys und in Wales willkommen zu heißen. Wir hier in der Kirche und auch über Zoom und unseren YouTube-Kanal wünschen Ihnen ganz besonders einen gesegneten Palmsonntag. Oder wie wir in Wales sagen, Síle Blodau, Blumensonntag. Ich habe Sie der Gemeinde hier in der Crwys vorgestellt, als Leiter Außenbeziehungen und Werke, so als stellvertretenden Geschäftsleiter der evangelisch-reformierten Kirche Schweiz. Ihre Arbeit fördert die Zusammenarbeit zwischen Kirchen in der Schweiz und in Europa sowie in anderen Ländern. Und außerdem wirken Sie als stellvertretender Präsident der Europaregion der Weltgemeinschaft reformierter Kirchen, zu dem wir hier auch zugehören, wo Sie wesentlich zur Einheit der Kirche und zu ihrem weltweiten Zeugnis beitragen. Sie sind Autor und Herausgeber mehrerer einflussreicher Werke über Calvinismus, reformierte Theologie und die Ökumene, die das heutige Verständnis der Kirche, ihre Wurzeln und ihre Berufung bereichern. Wir danken Ihnen herzlich dafür, dass Sie heute bei uns sind, zu Beginn der Karwoche und an diesem für uns so wichtigen und traditionsreichen Sonntag hier in Wales, an dem wir unsere Familien und Vorfahren besonders ehren und ihre gedenken, wenn viele von uns die Hauptstadt Caerdydd verlassen, um Angehörige zu besuchen und die Familiengräber mit Blumen zu schmücken. Der dritte Choral heute Morgen wird das zum Ausdruck bringen. Also vielen Dank, dass Sie im Geist der Brüderlichkeit zu uns gekommen sind. Wir hoffen, dass Sie sich willkommen fühlen und freuen uns sehr auf Ihre Begrüßung als einen sehr wertvollen Beitrag zu unserem Gottesdienst. Thank you very much. Vielen Dank für die wunderbare, freundliche Begrüßung. Thank you very much for this heartfelt welcome this morning. I'm very happy to be among you and to bring you the greetings of the steering group, of the regional group, of the World Communion of Reformed Churches. Indeed, it is your church family that you are belonging to, and we as a regional group, the steering group of this regional group, Europe, met these days here in Cardiff. We had the opportunity during the last few days to get to know the diversity of the different Protestant churches here in Wales, where there are 3 member churches of WCRC, your church, the Presbyterian Church, and the United Reformed Church. And we were deeply impressed about the variety and about how you try to carry out your mission for the people in Wales since many centuries, how you are seeking to strengthen ecumenical cooperation today, because this is a necessity, and especially where there are several churches, the more it is necessary to work together. But we all know, also in Switzerland, it's not easy to go beyond the own church borders and to cooperate. But we were deeply impressed when we had a meeting
on Friday, together with Pred, with Martin Spain and other representatives of the ecumenical body here in Wales, to know how you are trying to put forces together and to try to furthermore continue to proclaim the gospel in word and deed to our land and nations today. Perhaps 1-2 words to the WCRC. This is, let's say, the leading organization within the global Reformed movement, which is a very various, diverse movement over the centuries, starting in the 16th centuries and producing several branches on the tree of the Reformation during the time. The WCRC traces its origins to predecessor organizations. Among those is the World Alliance of Reformed Churches and also the Congregational World Alliance, which both were founded in the last third of the 19th century in London. And the office later moved to Geneva, and since about 15 years, the head offices are in Hanover, Germany. The WCRC comprises 230 member churches in 108 countries, which together represent about 100 million members. The aim of WCRC Global for their member churches is to draw together on their Reformed tradition and ask themselves what God's will today for their service to the world is. We had recently a big gathering, the General Assembly in Chiang Mai in the northern part of Thailand, which was persevere in your witness. Persevere in your witness can mean different things. It depends on the context we are living in. It comprises the proclamation of the gospel to a generation of people who more and more do not know what the gospel is, but it comprises also commitment and engagement for social justice, for participation, and all these issues bind together the Reformed churches which are members of the WCRC and are in this way asking what God's will is today. I'm very thankful for having had the opportunity these days to have an insight in your church, how you engage in proclaiming the gospel through word and deed. And I am grateful for being here and sharing with you this morning. I have brought you, and this is a gift from our Protestant church in Switzerland, a candle. It's the light of Easter time, which is symbolized. We also have done a journey, an ecumenical. As you can imagine, we are quite a sober and nüchterne tradition, and since several years we also use candles. Perhaps you have also a use for it, and thank you very much for receiving me. Thank you. Thank you for coming. Thank you. Thank you. Mae hi'n braf iawn I croesawu y Parchedig Robin Samuel i'r pwlpit bore yma. Heno, does dim gwasanaeth yn y Croes, oherwydd rydyn ni wedi derbyn gwahoddiad I ymuno ar Eglwys y Tabernacl ar gyfer yr oedfa hwyrol, am 6 o gloch o dan arweiniant Rhys Owen a Noah Evans. Dyma cyhoeddiadau'r wythnos. Dydd Mawrth, fydd coffi ar y camera fel arfer am 11 a diolch I Cerian am y trefniadau. Nos Iau Cablyd, cynhelir gwasanaeth Cymun yn Eglwys Mini Street am 7 o gloch. Dydd Gwener y Groglith, fydd gwasanaeth Cymun yma yn y Croes am 10 o gloch
o dan arweiniant Mr Thomas Williams. Yn y prynhawn, cynhelir gwasanaeth Gwener y Grogleth Cyngor Eglwysi Cymraeg Caerdydd yn Eglwys Dewi Sant am 2 o gloch, y gwir Parchedig Mary Stallard Esgob Llandaf fydd yn pregethu. A di Sul nesaf, Sul y Pasg, Mr Thomas Williams fydd yn arwain yr oedfawn am 10:30 y bore a 6 o gloch yr hwyr, a cynhelir sacrament y Cymun yn ystod y gwasanaeth hwyrol. Dyma diwedd y cyhoeddiadau. Byddwn ni'n derbyn eich offrwm nawr. Fel y cyflwynodd dorf ei mawl i Iesu'r y gymuned'n cyflwyno yn rhoddio ni. Narwydd o'n mawl a'n diolch am dy gariad tuag atom yn arbennig yn Iesu Grist. Helpa ni wneud y defnydd gorau o roddion hyn, gogoniant i ddeddw ac lledeiniad y dignas. Yn enw Iesu. Amen. Wel, diolch am y croeso. Fel o'n i'n dweud ar y dechrau, mae'n hyfryd cael bod gyda chi. A mae'r Sul y blodau, a Sul arbennig iawn, a Martin yn dod â'i gyfarchion. We thank you for your greetings, Martin. Very much. We thank you very much for those greetings. And telling us a little bit about your church and your organisation as well. And we wish you all blessings. I ni am barhau felly gyda emyn 540. 540 yng Nghroes Crist y gorddol-eddaf, croes uwch difrod amser yw, yn ei llewyrch pyr y gwelaf, holl gyflawnder gras fy niw. 540. Oh
Gadewch i ni geisio Duw gyda'n gilydd mewn gweddi. Cydweddion. Arglwydd ein Duw, i ni'n diolch i ti am yr ychydig funudau yma o dawelwch i fyfyrio ac yn arbennig i sylweddoli dy bresenoldeb di gyda ni. Diolch am daddewid i fod yn bresennol. A madda i ni nad ydyn ni falle'n cymryd ar y ddewid yna o ddifri bob amser. Yn yn prysurdeb, yn mynd a'n dod cyson, yn concern am gymaint o fan, o falon bywyd bob dydd, yn hawydd i gael y gorau mas o fywyd. Mae mor oedd dywthio di'r cyrion. Madda i ni am hynny. A helpa ni gyda'n gilydd unwaith eto'r bore yma yn y munudau yma i sylweddoli dy fod ti'n agos, i fod yn ymwybodol o'th bresenoldeb ac wrth wneud hynny cheisio dal gafel yn y bresenoldeb yna. Wedyn ni adael y lle hwn. Ac wedyn ni fynd i'n gwahanol gyfeiriadau a gwneud beth bynnag arall y byddwn ni'n wneud yn ystod y dydd heddiw. Gobeithio gallwn ni barhau i gerdded yn dy gwmni a gwybod am dagosrwydd a thgariad. Does neb ohono ni'n gwybod beth sydd o'n blaenau yn ystod y dydd heddiw nac yn ystod yr wythnos newydd sydd yn agor o'n blaenau ni. Ond i ni yn gwybod y gallwn ni wynebu pa beth bynnag a ddaw yn aderus ac yn ffyddiog wrth gerdded gyda ti ac wrth sicrhau dy fod ti yng nghanol yn bywyd ni ac yng nghanol holl pob agwedd o'n bywyd ni hefyd. I ni'n diolch i ti am gael dathlu syl y blodau gyda'n gilydd yma. A chael yn atgoffa o'r newydd o'r hanes, yr hen hanes am Iesu yn marchogaeth i fewn i Jerusalem. Ac rymnynau gyda'r dorf yn llawenhau ac yn moli unwaith eto. Yn cyflwyno yn mawl a'n diolch a'n gwerthfawrogiad i ti. Ond gobeithio na fydd hynny yn rhywbeth y foment yn yn hanes ni. Ond y bydd yn parhau ac yn dangos i hunan bob amser yn byw ac yn bod. Bod ni'n gallu tystio i ti yn llawen, yn addolgar, gyda haleliwia a mawl, yn y cyfan rydym yn gwneud. Dangos yn perthynas gyda ti, dangos yn bod ni'n blant ac yn bobl i ti. A bod y bresenoldeb a thgariad yn gwneud gwahaniaeth i'n bywyd. A gobeithio dangos y gall wneud gwahaniaeth i fywydau eraill hefyd. Byddwn ni'n dod ar ei traws nhw'n ystod yr wythnos hon. Ac wrth gwrs i ni'n edrych ymlaen hefyd i ni'n meddwl am yr wythnos hon, yr wythnos sanctaidd a holl ddigwyddiadau'r wythnos. Cofio gyda thristwch am Gwener y Groglith, ond gobeithio yn llawenhau eto, bod yr Iesu yn fyw ar sul y Pasg, a bod na fywyd i bawb sydd yn i nabod ef ac yn ymddiried ynddo. Gawn ni gyflwyno i ti yn gweddiau unrhyw un ni'n gwybod amdanyn nhw sydd yn cael bywyd yn anodd y dyddiau rhain. Ryw rai falle o'r eglwys hon, o'r gynulleidfa yma. I ni am eu cyflwyno nhw, yn eu hiraeth falle am rywun maen nhw wedi colli, yn ymgodymu a galar a cholled.
Unrhyw un sydd yn becso amdani nhw hunan neu am rywun arall sydd yn annwyl ac yn agos iddyn nhw. Unrhyw un sy'n brwydro'n galed i ddal gafel y methau gorau bywyd, tra bod bywyd fel petai yn chwalu o'i cwmpas. Unrhyw un sydd yn teimlo'n ofnus ac yn pryderus ac yn methu gweld y ffordd ymlaen, yn glir. Bydd gyda hwy arglwydd, ond yn fwy na dim helpa ni fod gyda hwy hefyd yn ystod yr wythnos hon. Yn dy gynrychioli di yn fynegiant o'th bresenoldeb di, o'th gariad, ath gysur, ath ofal, yn rhannu'r hyn sydd ei angen, a'r bob un sydd mewn angen yn ystod yr wythnos hon. A gawn ni weddio unwaith eto'r bore yma dros yn byd ni. Fel ein ni wedi gwneud o sil i sil dros yr wythnosau a'r misoedd yn wir y blynyddoedd diwetha. Dros fannau lle mae ymladd a gwrthdaro, lle mae pobl yn colli bywydau, lle mae eiddo'n cael ei ddinistrio, lle mae pobl yn ffoi, lle mae bywyd ar chwal. I ni'n dal i weddio arglwydd am heddwch. Yn dal i weddio am weld arweinwyr byd yn eistedd lawr gyda'i gilydd ac yn trafod ac yn cynllunio gwell byd a gwell bywyd y gall pawb i fwynhau. Derbyn yn gweddïen i felly os gweli di'n dda. Derbyn yn hoedfa ni yn haddoliad. A mae'n bod ni'n gofyn nid yn heiddiant yn hunan, ond yn enw ac yn heiddiant dy fab Iesu Grist. Yr hwnna'n dysgodd ni pan yn gweddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, Wel, ni'n parhau gyda'n addoliad trwy ganu emyn 391. 391. Pwy all beidio canu moliant iddo ef? Y mae brenin Seion wedi dod i'r dref. Moliant, moliant, rhaid i blant roi moliant. Moliant, moliant iddo ef. Moliant iddo ef, moliant iddo ef.
Oliant iddo ef. Fe ddechreuais i'r oedfa bore yma gyda gweddi byddai'n ei ddefnyddio'n aml iawn y dyddiau yma wrth arwain addoliad. Gweddi sy'n cael ei phriodoli i'r diweddar Oscar Romero a'r chesgob San Salvador ddiwedd yr 1970. Nawr go bryn bod angen i mi ddweithio chi pwy oedd Oscar Romero, un a fi'n gwrthwynebu llywodraeth filitaraidd i wlad yn siarad yn gryf yn erbyn yr un oedd yn digwydd yno, codi lais dros y tlawd a'r bobl oedd ar gyrion cymdeithas am ddiffynwr cryf i hawliau dynol, ac un oedd yn credu'n gryf fod bob person yn heiddi parch ac urddas. Ac oherwydd ei safiad, fe'i seithwyd yn farw yn ei eglwys tra'n arwen yr offeren 46 mlynedd yn ôl i ddydd Mercher diwethaf, y 4 ar 20 o Fawrth 1980. A dyma'r weddi fydde fe'n defnyddio mae'n debyg ar ddechrau oedfa. Wrth baratoi ei hunan ac wrth baratoi gynulleidfa ar gyfer addoliad, mae Oscar Romero yn gofyn i Dduw ein gweddi wrth ddod i addoli yw y cawnolog ar y byd fel y mae dy gariad di yn ei ddangos i ni. Dyma'r ddelwedd mae Romero yn dymuno i gosod ger bron y gynulleidfa, reit o'r dechrau, cael gweld y byd fel y mae Duw yn ei gariad yn ei weld e. Wel, o'n i dyna fan cychwyn pob gwir addoliad. O'n i dyna sylfaen pob addoliad ystyrlon bod ni'n gweld y byd fel mae Duw yn dymuno i ni weld e. Ac o'n i dyna ddyle liwio ac ysbrydoli yn addoli ni bob amser. Ac mae'n mor bwysig, yn dyw i chi, mae'n allweddol bwysig bod ni'n cael yr olwg yma ar y byd, yn enwedig wrth feddwl cymaint o ddarluniau gwahanol o'r byd sy'n cael ei cynnig i ni yn bywydau. Byd trwy lygad y cyfryngau cymdeithasol. Byd y trifial ar ysgafn efallai medden ni, ond ddim wastad yn ddiniwed na di. Byd sy'n llawn gwawd a dirmeg, casineb a hiliaeth,
byd y ffug a'r celwydd yn aml iawn, ac mae mor rwydd i ni gael yn tynnu fewn i hynny. Le beth am y byd trwy lygad yn papur newydd gyda'i ddatganiadau du a gwyn a'i ragfarnau? Neu beth am y byd trwy lygaid cymaint o wleidyddiaeth gyfoes gyda'i negyddiaeth? Byd Broken Britain neu byd MAGA? Y diweddar Pab Francis soniodd am y bobl hynny, who are fermenting contempt, medda fe. A dwi'n licio'r dywediad yna, mae'n dywediad grymus iawn, diwe. Y rai hynny sydd yn hau hadau drwg dybiaeth ac ymheuaeth ynglyn ac eraill, ac sy'n annog teimladau negyddol a dirmygus tuag at unrhyw un sy'n gweld pethau'n wahanol. Dyna rai enghreifftiau o'r darluniau o'r byd. I ni'n gorfod delio gyda nhw'n gyson, ar falle bod ni'n credu bod ni ddigon craff i ddewis a dethol. Gobeithio bod ni. Ond fedrwn ni ddim agwadu nad yw'r rhain yn ddarluniau sydd mor ddylanwadol ym mywyd pob dydd cymaint o bobl erbyn hyn, ac yn llywio'r ffordd mae cymaint yn meddwl am ac yn edrych ar y byd. Oes, mae angen y darlun arall yma. Mae angen darlun Duw o'r byd arno ni. Petai ond mwyn gwrthweithio y darluniau welir trwy lygad cymaint heddiw. A dyna mae gwir addoliad yn rhoi i ni, ynddo fe? Dyna mae fod i roi i ni, beth bynnag yn bod ni'n cael gweld reit o'r dechrau naddoliad fod yna fyd gwahanol iawn yn bosibl trwy ddilyn ffordd Duw yn Iesu. Mae Paul, pan mae'n sgrifennu at yr eglwys yn Rhufain, yn y bennod fawr yna, 12 bennod. Pidwch, medda fe, a gadael i'r byd a'i ffordd ddylanwadu arnoch. Ond byddwch yn agored i gael eich newid a chael meddwl gwahanol, mwyn gweld beth mae Duw eisiau, beth sy'n dda yn ei olwg ef. Neu pan mae'n sgrifennu at yr eglwys yn Philippi, meddyliwch bob amser am beth sydd yn wir, am beth sydd i'w edmygu, am beth sydd yn iawn i'w wneud. Dyma'r darluniau yma, lle mae Paul yn annog i gynulleidfaoedd i gadw ar flaenau meddyliau. Drwy addoliad ond hefyd sicrhau fod e'n llywio pob agwedd o'n bywyd ni. Wel, pa fath o fyd mae Duw yn dymuno i ni ei weld felly? Wel, mae Romero yn gwbl sicr yn diwech. Byd sy'n amddiffyn y gwan a'r bregus, medda fe. Byd lle nad oes tlodi na newyn. Byd sydd yn deg ac gyfartal. Byd lle mae pawb yn cael ei trin gyda pharch ac urddas. A falle hynny wedyn un ola mae wedyn byd heddychlon a chyfiawn sy'n cael ei lywodraethu gan gariad. Mae gallwn ni ddim edrych ar yr holl bethau yna bore yma, ond ystyried sefyllfa enbyd yn byd ni. Dwi am aros gyda'r gyma cymal yna yn y weddi, blid ble mae heddwch wedi sylfaenu ar gyfiawnder, a chyfiawnder wedi sylfaenu ar gariad, a meddwl amdano fe ochr yn ochr a geiriau Iesu ynddo fe, am heddwch parhaol. Heddwch parhaol. Wnaethoch chi ddim nabod heddwch parhaol, medde, neu'r ffordd i heddwch parhaol, medde Iesu, wrth y bobl ar sul y palmwydd. Yn gwestiwn mawr yn diwe, beth yw heddwch? A siwr mae cael heddwch? Bydd mae'r Erid Hopwood yn herio ni'n Eisteddfod yn dod Wrecsam, chi mod ar y cwestiwn yma. Ni'n gofyn y cwestiwn rhyw 15 o weithiau yn ystod yr wythnos Eisteddfod, yn y gwahanol seremonia, a oes heddwch? Ac i ni'n ymateb, heddwch. Ond beth mae'n golygu? Mae pawb eisiau heddwch ydyn. Nan Wyn wedyn yn oedfa Eisteddfod
pafiliwn yn Wrecsam yn gofyn yr un cwestiwn, mae pawb eisiau heddwch, meddai. Ond beth sy'n rhaid i wneud i gael e? Mae yna gymaint o leisiau heddiw yn dos e'n dweud o'n ni, wel, os i chi am heddwch, mae'n rhaid paratoi ar gyfer ryfel. Does dim heddwch, meddir, heb baratoi ar gyfer y posibilrwydd real o ryfel. Felly mae'n rhaid gwario ar amddiffyn ac ar fwy o arfe. Ond nid dyna'r darlun i ni'n cael fy glywson ni'n y darlleniad na ddo gan Neseia, ble mae heddwch yn golygu cael gwared o arfe. Ble mae heddwch yn golygu curo cleddyfau yn sychau arad yr argweiwffyn yn grymanau tocio. Lle mae heddwch yn golygu bod pobl ddim yn ymladd â'i gilydd, nac yn hyfforddi ar gyfer ryfel. Dwi'n bod os gesoch chi gyfle i glywed y ferch ifanc o Balesteina, Iasmine, a ddath at y Presbyteriaid ac at yr Annibynwyr hefyd, y llynedd. Ac oedd hi'n mynd ar ôl yr un cwestiwn yn dyfe. Oedd hi'n gofyn, chi mod, beth yw heddwch yn sefyllfa ni, fyddai, ym Palesteina, yn Gaza, ar y lain o'r llywinol. Y blynyddoedd o anhegwch mae Palestiniaid wedi dioddau ymhell cyn y gwrthdaro diweddar yma. Ond mae gan y Palestiniaid deimladau dofn a hir o boen a cholled yn dilyn degawdau o angyfiawnder maen nhw wedi profi ac yn dal i brofi. A'r pwynt oedd Iasmine yn gwneud yn dyfe oedd heb delio gyda hynny, dyw heddwch parhaol, heddwch gwirioneddol ddim yn bosibl. Heb gyfiawnder, does dim heddwch. A mae'r Beibl yn neud yr un pwynt, chi meddyliwch y Jeremia. Jeremia yn dweud wrth y bobl, mae pawb i chi gyd yn awchu am elw, medda fe, ac yn gweithredu'n ffals. Ond dim ond yn arwynebol yr ydych wedi iachau briw fy mhobol, i chi'n dweud heddwch, heddwch, ond ble mae heddwch? Dwi ddim na, dwi'n bosibl, heb weithredu cyfiawnder, dydy heddwch ddim yn bosibl. Chydig cyn y Nadolig, os ych chi'n cofio, fe gyhoeddwyd yr adroddiad hir ddisgwyliedig ar drychineb cae pêl-droed Hillsborough. 36 mlynedd wedi'r drychineb. Ond chafwyd ddim atebion na ddo. Ac oedd y bobl, y teuluoedd oedd wedi colli i anwyliad, wedi cael ei effeithio, oedd y dicter yn dal yna, chi'n clywed brawddegau ar y newyddion, justice will never be served, medden nhw. Another bitter injustice, no justice. Ac yn ddiddorol iawn, o'n i'n darllen sylwadau Nick Parry, y cyn-farnwr ar sylwebydd pêl-droed a phwy well i adrodd ar y stori yna, yn dyfe, na rhywun a'i droed, un droed y myd y gyfraith ac un yn y myd pêl-droed. Ac oedd Nick chwarae teg iddo, yn llawdrwm iawn ar yr adroddiad, yr amser, y gymerwyd, yr arian a wariwyd, a'r rwystredigaeth na ellid cosbi rai oedd yn gyfrifol oherwydd resymau cyfreithiol. Ond dyma'r frawddeg nath yn haro i. Medde fe, rwy'n ystyried bod bob cam wedi gymryd i geisio cyfiawnder. Beth yw cyfiawnder mewn achos fel hyn ydy canfod y gwir a llanlinellu'r celwyddau sydd wedi digwydd. Ac o'n i'n meddwl, wel ie, pwy dwi i ddadle gyda Nick Parry am y gyfraith a falle bod hynny yn bodloni'r gyfraith, ond sa'n credu fod e'n bodloni Duw.
A dwi ddim yn credu ddylse fe'n bodloni'n unau chwaith. Mae gweithredu cyfiawnder yn llawer mwy na hynny yn dydy. Darllenwch y proffwydi, darllenwch y salmydd, darllenwch Iesu. Darllenwch can Mair, yr Magnificat, ni'n clywed bob Nadolig yn sôn am y balch yn cael ei gyrru ar chwal, a'i awdurdod yn cael ei gymryd o fi wrth y llywodraethwyr. Mae cyfiawnder yn golygu unioni cam yn dywe. Mae'n golygu estyn allan dy rhai sydd wedi dioddau loes a phoen. Mae'n golygu gwneud pethau'n iawn iddyn nhw. Mae'n golygu fel mae Romero yn yn atgoffa ni yn y weddi, mae'n golygu gweithredu mewn cariad. Cariad y grym dwyfol yna sydd bob amser yn gweithio lles ac daioni sy'n gosod eraill o flaen yr hunan, sydd ddim yn dal yn ôl mewn unrhyw ffordd, ond sy'n barod i fynd i'r eitha fel y gwnaeth Iesu hunan, a fel byddwn ni'n cofio ar ddiwedd yr wythnos hon. Dyma sut rydym ni'n gwybod beth yw cariad go iawn, medde Ioan. Roddodd Iesu y Meseia ei fywyd yn aberth drosom ni, ac felly dylen ni aberthu ein hunan dros ein chwiorydd a'n brodyr. Mae heddwch yn golygu gweithredu cyfiawnder, unioni cam. O'n i'n sôn am, o'n i'n dweud ar y dechrau, am dechrau gweddi Romero, pa mor bwysig yw hynny y gofyn am yr weledigaeth. Ond mae'r diwedd yn bwysig hefyd yn diwedd. Mae e'n dweud eto, roi ni'r weledigaeth, a mae'n ychwanegu, roi ni'r dewrder i adeiladu ar y sylfaeni hyn. Dewrder. Mae yna rhywbeth yn arwydd o cawl yn dos yn y ffaith fod Oscar Romero o bawb yn gweddio am ddewrder. Achos ni'n meddwl amdano fel gŵr dewr. Un a safodd yn ddewr, un a dalodd yn ddewr am ei fywyd, gyda'i fywyd. Ond wrth gwrs person gwahanol iawn oedd Romero cyn dod yn archesgob. Dyn y status quo oedd e. Yn cael ei gyfri yn bar saff o ddwylo, un a fyddai'n upseto'r awdurdodau, ond fe newidiodd. Fe ddath o'i hyd i ddewrder. I gondemnio, i godi llais, i gondemnio beth oedd yn digwydd yn y wlad, ac i frwydro dros y gwan a'r bregus. A chi'n gwybod, wyneb yn wyneb a sefyllfa yn bydus yn byd ni heddiw, os i ni am weddio am rhywbeth, dylen ni weddio am ddewrder. Y dewrder i ddangos yn ffydd a'i fyw yn agored ac yn falch. Y dewrder i rannu cariad Duw gyda phawb. Y dewrder i siarad allan dros y gwan a'r bregus. Y dewrder i ddweud, mae nid fel hyn mae pethau i fod. Y dewrder i fod yn dangnefeddwyr, yn peacemakers, yn dyfeir, yn creu heddwch ac yn gweithredu'n angerddol dros gyfiawnder i eraill. Gweddiwch am ddewrder, medde Oscar Romero. Gweddiwn innau am ddewrder. Does dim angen anobeithio, oherwydd y sicrwydd sydd gyda ni yw fod Duw yn dduw cyfiawn, a mae am weithredu cyfiawnder i'w bobl. Fe ddaw cyfiawnder i'n byd. Ond mae rhaid i ni ddal ati, i ofyn amdano, i fod yn ddewr, ac i gydweithio gyda Duw, i ddod ag ef i'n byd ni. Mwyn i enw. Amen.
Rydyn ni am ganu orffen y bore yma emyn 844, 844, efengil tangnefedd o'r rhed dros y byd, a deled y bobloedd i thlewyr chi gyd. Na foed neb heb wybod am gariad y groes, a brodyr i'w gilydd fod dynion pob oes. 844. Draed a phawb yn ddiogel, dan arwydd a'i wai. Efengil tangnefedd dos ragot y nawr, a doed y gyfiawnder o'r nefoedd i lawr, fel na mwyach na dian na ffoi, o'r cariad a tryfel, ond rhyfel yr Nid oes rhagor i'w ddweud o mae llawer i'w wneud. Awn allan felly, yn llawen, i wasanaethu Duw, gan rannu cariad, gweithredu cyfiawnder, a chreu heddwch. A gwnawn hynny o dan fendith Duw y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Gogoniant i'w enw. Amen.